Mewn lle mor dawel a braf, pwy fydd yn meddwl mai ffatri geir sydd yma? Yma yn ffatri Rolls-Royce Chichester, mae 750 o weithwyr yn creu'r ceir a llaw. Yr unig robot yma yw'r un sy'n peintio'r ceir, gan all bobl gyrraedd dros y bonet enfawr. Daw ffram y car o'r Almaen ac yma yn y ffatri gwelir y camau ola o greu'r ceir, a'r cam cyntaf yw gosod corff y car yn y ffram. Mae gweithdy lledr yn rhan o'r ffatri ac yma creu'r gorchuddion y seddi ac unrhyw baneli i'r ceir. Mae'r rhain wedyn yn cael eu gosod â llaw ar y darnau priodol. Un o'r unweddau'r cwmni yw cynnig gwasanaeth arbennig lle mae modd i chi bersonaleiddio eich car fel ymuno, fel pwytho enw i'r lledr fydd yn gorchuddio'ch seddi. Yn y gweithdy coed mae'r paneli pren yn cael eu creu, gyda pob cam yn cael ei wneud â llaw. Mae pob patrwm pren yn cael ei gosod yn y man priodol, a'r cam ola yw gosod y dechnoleg sy'n creu'r panel. Y cam olaf yw gosod popeth yn ei le a gwneud profion i weld os yw'r car yn barod i fynd ar y ffordd. Os ddim, mae'r car yn mynd yn ôl i'r ffatri a'r broblem yn cael ei datrys. Ar ôl hyn i gyd, mae'r car yn barod i gael ei ddosbarthu i'r perchennog. A dyma ni, y Rolls-Royce Phantom. 18 milltir i'r galwyn ac injan maint 6.5 litr. Tawel ac economaidd. O ddim i 60 milltir yr awr mewn 5.6 eiliad a chyflymder ucha o 150 milltir yr awr. Pris rataf am gar o'i fath, tua 250,000 o bunnoedd, a'r pris ucha, does dim. Gan fod modd i chi bersonaleidio'r car i'ch chwaith personol chi, mae'r pris yn ddibynnol ar eich anghenion. Amser i drio'r car. Ac i gau'r drws, mater bach o bwyso botwm. Mae moethusrwydd y car yma yn amlwg. Drychwch ar y lledr gwyn yma. Mae fe ym mhobman hyd yn oed dros y drysau. Ac mae yna hen ddigon o le i chi eistedd nôl ac ymlacio. Os ydych chi'n mynd ar siwrne hir, pidwch â phoeni achos tu ôl i'r sedd yma, mae yna chwaraewr DVD. Neis iawn. Fancy diod? Wel, mae yna focs lawr fan hyn i gadw eich diodydd chi'n oer. Gwydre, draw fan hyn, pwysig iawn. A rhywle i gadw nhw, reit lawr fan hyn. Fy hoff beth yn y car yma ydy'r effaith sydd yn y to. Sêr! Waw, am gar anhygoel. Siwtio fi i'r dim, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl bod i'n mynd i lawio. O, diolch. Maen nhw wedi meddwl am bob dim.